tamu mapabariahong ari minggui dinaonong ari maulahamu nasa siulaonmu alay anggo ari papitu honi ari pararianan ni Jehovah debatam doi dang jadi ho mangura iyang gori nasadari manang anak mupe manang boru manang naposon lahi-lahi manang naposon boru-boru rori pinahanmu rori pangisini hutani halakpe namange bati hutan airi naonom ari do di topade bata langit dohot laut dohot tano dohot nasa isina dungi maradian do ibana diari papitu honi na di pasu-pasu dewata Jehovah ari pararianan nai jala di parbarian ima patik pao patoni ulaho